Daytoy ti aldaw nga inaram ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin iniri. Tiyaya ti Diyos anasudi, tuyal daw anapili. Daytoy di aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tay agkanta. Idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenwana. Daytoy di aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasa kumamet kan ka. Kiraman tayo pa yung ikararagan, ti successful operation ni Benita Herman, kastamot ti speedy recovery ni Juanita Gakusan. Pagyaman dagiti kakabsat, ni Renante Haramilya, ni Pihasurin ken ti pamilyana, ni Efren Hapalya, ni Bridget Knight ken ti pamilyana, ken ni Pinky Jane Bartolome Biag. Kakabsat itangal daw, rambakan tayo ti solemnidad ti Yooli ti Apo. Nagbalay gikin patay, ita umuli sa dilangit. No iso nga ulo tayo imuli, tarigagayan tayo met ti umuli a makikaysa iti Ama. Daydayawan tayo nga rod iti nadalos a puso, iti napakumbaba a puso. Tapno nga rod maikarita a makiranod iti dayto na santuan a panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isong agpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika,
When na po mga siga. Gloria idi Dios, idi kangatuan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tatawan na imbag di panagnaknakenda, imunan nagdaka, itandog daga bagrong babanda ka daydaya wenda ka, agyaman kang genga gapuy di naindaklan adayag mo. Gloria idi Dios, idi kangatuan. Apo Diyos na ilagitan nga ari, Diyos Ama, aman na siga bumiya Hesu Kristo, bugbugdong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria idi Dios, idi kangatuan. Siga mangikat, kasyan na kami, siga mangikat, kadagiti basbasal ti lubong, awaten kadayto arararawmi, sikasitutugang iti makanawan kasyan na kami. Gloria idi Dios, idi kangatuan. Yan tangay siksiga o Apo Hesu Kristo dinasantuan, siksiga ni Apo, siksiga idi kangatuan, idi dimpuyog ta Espiritu Santo, idi gloria ni Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidam kadi, tamapno kami itinasantuan aragsak, ket agyaman kam ken ka. Tiyo uli ni Kristo, iso ti pakauna ti panagbalay gimi. Ipaay mo ko mga rod ta enkamto asigo gloria iti bagimi, iyay taeng anapananin ni Kristo a Pangulo mi.
Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Ay ayatek a Teofilo, iti imo na a librok, insurat ko amin nga inararamid ken insursuro ni Jesus. Manipud panangrugina, agingga iti aldaw ay uuli na sa dilangit. Sakbay ti iuli na, babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo, binilin na dagiti pinili na nga apostoles. Itilas ud ti 40 nga aldaw, kalpasan iti papatay na, ngamin adu a nagparang kadakwada, iti naduma-duma awagas, amang paneknek anapudno as ibibiyag. Nakita da ti panagparang na, ket sinarita na kadakwada, ti may papan ti pagarian ti Diyos. Idi naguurnong da, imbilin ni Jesus kadakwada. Di kay pumampanaw dito Jerusalem, no di ket orayin niyo ti sagot, nga inkari ti Ama, kas na ibagakon kada kayo. Namunyag ni Juan iti danom, ngem kalpasan na ti sagmamanupay nga aldaw, mabunyagan kayto iti Espiritu Santo. Idi naguurnong dagiti apostoles, sinaludsod da ken Jesus. Apo, isublim ka di itan ti pagarian ti Israel? Simong bat ni Jesus. Saan anaited kada kayo ti panakaammo kadagiti tiyempo ken pasamak, nga inkedeng ti Ama babaen ti turay na. Ngem awaten yu ti panakabalin, inton umay kada kayo ti Espiritu Santo. Dakayto ti mangpaneknek, iti may papan kanyak, ijay Jerusalem. Iti intero a Judea ken Samaria, agingga iti amin asuli ti daga. Idi na sa unan daytoy, nakita daan na iuli sa dilangit, ket nalingdan ti iti ulep, iti imatang da. Tumangtangad da paylaeng akumitkita ken kuana, idi pagamuan. Nagparang iti abay da iti dua a lalaki, a nagkawes iti puraw. Lalaki at taga Galilea, kinunada. Apay ngagtaktakder kayo at umangtangad iti langit? Daytoy Jesus, a naiuli sadyay a naggapoy ti ayanyo. Agsublin to metlaeng, akas iti panakakitayo ken kuana a napansadyay. Ti sao ti Apo. Umuli ti Diyos iti trono na, at dadiri ti rag-o ken napigsa nga uni ti trompeta. Umuli ti Diyos iti trono na, adadiri iti rag-o ken napigsa nga uni ti trompeta. Agsipat kayo agapu ti rag-o, dakay amin at tao. Idaydayaw yu ti Diyos kadagiti agalangungan akanta. Masapul a pagbutngan ti Apo, akangatuan, naindaklan nga ari ti sangalubungan. Umuli ti Diyos iti trono na, adadiri iti rag-o ken napigsa nga uni ti trompeta. Umuli ti Diyos iti trono na, at dadiri ti rag-o ken napigsa nga uni ti trompeta. Bayat ti iuli ti Apo. Kantaan yo ti Diyos kadagiti pagdaydayaw, wen kantaan yo ti pagdaydayaw ti ari tayo. Umuli ti Diyos iti trono na, adadiri iti rag-o ken napigsa nga uni ti trompeta. Kantaan yo ti Diyos kadagiti pagdaydayaw, taiso ti ari iti intero adaga. Iturayan ti Diyos dagiti nasyon, agtugaw iti nasantuan at trono na. Umuli ti Diyos iti trono na, adadiri iti rag-o ken napigsa nga uni ti trompeta. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Idawdawat ko iti Diyos ni Apo tayo ay Jesucristo,
iti nagloryaan nga Ama, nga inted na kada kayo te Espiritu, Ama magsirib, ken mangipangarangarag, iti Diyos kada kayo, tapno maamuan nyo ti Diyos. Idawdawat ko ang maluktan ko dagiti pampanunot yo, tapno makita yo ti lawag na, tapno maamuan yo ti namnama anangayaban na kada kayo. Iti kinabaknang dagiti nakaskas daaw a bendisyon, nga inkarina kadagiti tattao na, ken tinaindaklan apan nakabalin na nga tartarabaho kada tayo amin. Kada tayo amamati. Daytoy apan nakabalin nga adda kada tayo, isumet laeng tinabileg apan nakabalin nga inusar na, idi pinagungar na ni Kristo, ket pinagtugaw na iti makanawan sa dilangit. Agturay ni Kristo sadyay, nangat nga tungem dagiti amin anay langitan, apapangulo, agturturay, panakabalin ken appo. Nangat nga tungem dagiti amin anay galad a panakabalin, iti agdama alubong, ken iti lubong a may mapasungad. Inkabil ti Diyos dagiti amin nga banag, iti sakaanan ni Kristo, ket inted na ni Kristo a kangatuan nga apo iti iglesia. Ti iglesia isu ti bagi ni Kristo, ti kinaan-annay, dayjay mismo amangan annay kadagiti amin abanag iti amin a lugar. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Apo adda kuma kada kayo. Kasna ko mamet kan ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paaiken ka o Apo. Napandag iti sangapulo ket maysa nga adalan ijay Galilea. Iti bantay nga imbaga ni Jesus apapananda. Idi makita da ni Jesus nagdaydayaw da kenkwana. Numan pay nagduadwa ti sumagmamano kadakwada. Immasideg ni Jesus ket kinunana, na ited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken ditoy daga. In kayo ngarod kadagiti amin na tattao iti amin a lugar, ket pagbalinen nyo ida nga adalak. Bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak ken ti Espiritu Santo, ket isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagipen nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, agingga iti panungpalan ti lubong. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo. Good morning. Bikas lakay mo hangover. Good morning.
Sinupay nga rod tinadamag tayo nga most controversial tibiyag na a tao dito'y lubong. Sino tinadamag yun nga kakukontrobersyaan tibiyag na nga imay dito'y lubong? Nadaman sikat ni Saddam Hussein, nalpasin awanen, na-eklos iti istoryan. Ni Michael Jackson nga sikat, natayan, awanen na eklos ti istoryan. Amin nga nagsikat dito'y lubong, na eklosen, nalpasin ti istorya. Ngam da ito'y sikat nga most controversial nga tao dito'y lubong, nga imay dito'y lubong. Mano a centuriesen tinapalabas, mano nga taw-tawanan, dekada 100 years. Isupay lang nga iso, titap-tapikan tayo. Nawan sa bali no saan nga ni Apo Esos. Imagine aging gatat ta isupay laeng titap-tapikan tayo. Nagkontrobersya nga pa nagbiag, umuna. Ti Diyos, tumao, umay makipagbiag kada tayo, iyanak ti maysa a birhen. Iyanak ti maysa a birhen. Lapadasin nyo tatada kayo nga birhen, no, dapay a birhen tata. Masikugak aramid ispe, ay binansabansag da kan Sino ti mamati nga rod? Kaumay ni Apo Isus ang kunana, iyanak ti maysa balasitang a birhen. Kontrobersya, nagdadayamudom amin at chismosa. No tatanga panahon dahi tanag, maysa-maysa apan mang picturen ang mga Facebookan, agraman day jay pregnancy test na hindi mo kasi ti uso tatan, the pregnancy test daga panda ipusen. Siguradon ang birhen ni kunadan ang ipusen. Damdamo na pay umay pay laeng gulon. Idi maiyanak, haan nga normal nga pan nakayanak, apayanakan na kuna tayo kulluong. Nagtartaray, ilimlimang da iyadayuda na iyanak iti kulluong, haan nga di jay paganakan. Idi na iyanakan, awampay lamay sa atawon na, pinasurvey da aminan, papatayin nyo amin alalaki, nga anak nga lalaki, aging gana ti maysa ti tawon na, kita, di payla unay makakita ke patpatayon dan, kontrobersya nga talaga ti panagbiag na. Iso inlisi man ti Espiritu Santon. Idi ko na idep ti ay pan nakaamu tayo after dayjay, sa laengen nakita ti biag na, idi jay ni Finding of the Temple, 13 years old, about 13 years old ni Apo Jesus, napan ije templo, nagsidsid daawan dati sirib na, dagiti panglakayan. Naguluda manen. Api nagsirib na alaan na sirib na. Di ko na idep ti pakan nakaamutay kini Apo Jesus. Rimwarla engen, idi 30 years old. Edi 30 years old isunan, ngam adda na pan nang ibagbagan, sino de ni San Juan, umayto, tinatantan ok ngam siyak, jakpay maikari, nga mangwarwar, ti kordon ti sapatos na, bunyagan kayo iti danom, bunyagan na kay tumat ti Espiritu Santo. Rimwar ni Apo Jesus, naamuan tayon 30 years old, nangisuro, adda nga nagulo ti pamati apaya, imado pasurot na taapay ni mangpakan mo ti rinibribo. Papagnaan na mo ti pilay. Pagsaon na mo ti umal. Pagdenggan na mo ti tulang. Pakitaan na mo ti bulsak. Ad-adamanan nga nagulo dagiti tattao. Pasino day tuyan nga nagadumot ti pasurot nan. Ay ad-adan nga kayat dapat ayan. Kinorek nan dagiti daan nga panursuro da. Ad-adan nga nagulo ti biyag na. Ad-adan nga nagulo ti biag daga po ta addan ni Apo Isos, kontrobersya nga talaga ti inyeg na. Idi napapatay da, mas nagulo da apaya, nagungar ti maikatlong aldaw, tinangdanan da pay dagiti agibaga, nga haan nga nagungar, ibagayo nga tinakaw dagiti apostoles ti bangkay na, inlumang da, ta ibagadala nga nagungar tinangdanan da, ngam ad-adda nagwaras, dahita adamag, tattamanen, at adaman nga gumulon, haan laan nagungar, ipadpadamag damanen nga imuli sa dilangit. Ad-adan nga nagriribok ti biagdan, ad-adan nga nagdanagdan.
Diyak ma-imagine ni Apo Jesus, no? Imagine pala idinamin sa kas ano tayo, uli na sa dilangit, inalalayan dagiti ang. Isunat imuli by his power ngam, inalalayan dagiti angheles, kunana dayjay. Ni Apo Santa Maria, na yuli, haan na nga bukod a power, at da ng yuli. Ni Apo Jesus, isunat imuli. Hindi power na ngam, inalalayan dagiti angheles, kunana dayjay. Imagine, asan mo tayo uli na? Kasla kang mga tadete rocket nga libong una na na panjilangitan. Wano binagkat dagiti angheles ka talo daga po ta madagsanan da ka hello oy back up anda maawit so kung kunak ka yuli da kata jilangit just ko bahandak to nakatingaak ton ka nakitangan dagiti anghel kay imbaltuog da nagdagsen ka may so agpakutong kayon bakanda kay kabaulan nga yuli jilangit. Imagine ko kas ano tiyo uli na naglukat ti langit or orayon dagiti angheles, hallelujah, hallelujah. Kano datay nga tamot ti umuli, hallelujah nga takkantada, wano. Ay sabali ako kwarto yung kadibangir, dagitay nakagayang kada nakatinidor ti mangururay. Sabali gayam, mistake tarum nga na pa namin kadibangir ko. Gayam dagitay nakagayang kada ipusan, nagayad di jibangir. Kaya nga tayo, imagine na nagragsak ti langit, nagdaydayaw da. Imagine naman di iuli na naglukat ti langit, nagdaydayaw dagiti angheles, hallelujah, kung kunada, wow, nagsiyaat nga tanya. Imagine nyo na kayo mo ti umuli. Inya mapasungadam ijay. Hallelujah. Sumabat ni katugangam ka, nakla di bangero, naguri ka. Tuloy yung pala agapad jay. Yan, imuli sa dilangit. Kala given daytan. No basaan tayo dito pamati tayo dito ipadpaduyak-yak tayo dito pamati tayo dito na imulis sa dilangit na dito nya nagungar imulis sa dilangit iso ti ipadpaduyak-yak tayo iti pamati tayo kada tayo mat anya nga rod ti gungguna tayo da tayo ti bagina isuna ti ulo tayo. Plano ngamin ni Apo Diyos, naggaputay kini Apo Diyos, agdalyasat tay dito'y daga, agsubli tay kenkwana, makiuli tay tumat. Ngamhaan nga kaslakin ni Apo Isos, asabalin tong istorya kada tayo, pumusay tayo, madalusan dayto'y narugit abagi tayo, makipagungar tay to kenkwana. Dahil marunaw, madalusan dayto'y bagi tayo, tanagnaan ti basol ni Apo Isos, saan nagnaan ti basol. Iso nga dadagatay sa santo, no makita yo, manong nga centuries di bagidan, na haan nga agrunaw, apaya, haan ay, no haan nga nagnaan, basit laeng ti basol anagna. Iso nga handang agkurap. Kadidya tinamnamaan tayo, makipagungar tay tumat. Umuli tay tumat, makiuli tay tumat kenkwana. Ngamsakbay nakakabsat, nga urayon tayo dahi nga yuuli tayo ito at datay pay laeng dito'y daga agdaldalyasat tayo pay laeng aramiden tayo pay dahi misyon tayo dito'y lubong sakbay tayo apanunutin dahi nga yuuli kasano ti aramiden tayo dito'y lubong idi theologian nagapostolate kami ti maysa nga interior adda inyag da nga kadwak nga agapostolate. First year college, damdamo na ti agapostolate. Kaimbaon na kami, dayjay padi, ijay bantay, mapagpag na, no amuyo ijay daddaay di alilam. Literal, nga no nakapalda di jay sarunwa, masirip mo. Takinungkungkungan dala ang tibato, umuli kayo. Literal na manuoras 2 oras nga pagnaen dagitay sumangsang at ijay. Kada iti kadwak laintan wen nangalak ti maysa nga bakpak naglagan. Isuna adda bakpak na napunpunno. Adda pay traveling bag na. Napunpunno. Han nga ammo di pagnaan. Nga nakarigrigat ka kunak apay nya nagyan kadagita. Adda reserbana nga 2 paris asinelas, half liter nga shampoo, half liter nga nagdadakkel nga toothpaste, nagdadakkelan, nagado nga pagso. Apay nga nagado ti awitam.
Baka awan magatang ijay mano. Nya lagi din. No awan ti totpis to jaga dapunton ah. Siyempre rich kids ngamin kaslakan niya yohan na nga mo. Kakunak, dahil laeng importante ti alaem. May nga paris lang nga badom, labaan tanto jaya, narigat ti sumangatan. Idi makadanong ka magpaiso, idi kwan imbati mi iji balay nga asidag di pa ipagsangatan daga di daduma di la importante inpan mi. Idi rogyan mi sumang at tinangad na. Nagngato man. Kada kami ko nami, no sumang at katibantay, haam mo tangaden. Haam mo tangaden. Haam mo nga tangaden, tano tinangad mo, maupay ka. Idi magna kami, hanam mo nga talaga sumangat iman, agkap-kapuyo, amuyo ti kapuyo, nga sakit. Oh, amuyo ko nak. Hindi sumangat kami, agkapuyon, tasaka na. Taapaya. Siyempre, taga-babangarod mo, tanpay na napadasan mo si Mang Atibantay, ila agkapuyon ta, dapan na, kasano ta pa nangawit ko to'y tao tatan, ay kino nakatangad mo nga sumangat. No sumangat ka, agdumog ka, haang ka nga, agtangtangad. Kanya dagiti lessons itibiyag tayo kakabsat. Anya dagitoy anya dagitoy iti panagdalyasat tayo met itibiyag kaslamon la sa sang atibantay tapno magunod tayo dayta ayo uli. Adu dagitoy lessons nga masapol nga adalen tayo itibiyag tayo. Adu dagitoy masapol nga aramiden tayo iti panagbiag tayo. Umuna tapno makagunod tayo iti dayta nga yuuli tayo tumet ditoy lubong ibiyag tayo no kas ano ti yuuli umuna agdaldalyasat tayo kasla tayo sumangsang at iti bantay. Number 1 anya ti mabaling nga aramiden tayo, remove all the unnecessary baggages in our life. Katem dagitay bagbagkatem nga haam nga importante iti biag mo. Nalaklaka ti ag-travel, nalaklaka ti sumangat, no dagitay laeng importante ti alaem. Haang ka nga agbagbagkat dagitay pabigat king ka nga haam mo nga masapol. Anya dagaya at the regret mo, wrong decision tinaaramid mo. Iti napalabas, aging gatata pagbababaw yan pala, forget about it, by amon mangrugi ka, abaro. Ada nang pasakit king ka, isukat timang padpadagsan king katabiyag mo data, kamali ni kabsa mon, by amon nalpasan. No nagkamali nalpasan. Siyempre nainggit tangsit ka, narigat mo nga itaday ta. No katatangsitan di pusom akan narigat mo nga ibatan dayta nga pasakit nga intedda. Haam mo nga bagbagkaten dayta sakit tinakam dagitay pride nga no natangtangsit bay amon man. Paya no dumagamin kun adto tumangsit ka mat. Anak ngagpaabak. Bay aman ta mga abak palakpakam latan asikati audience na palakpakam makastanin. Kanudad dumagamin, adu dagitay banbanag nga aw-awitan tayo, which is, isupay ti mangted ti sakit, mangted ti dadagsan ti biyag tayo, umirot di biyag tayo, ta aw-awitan tayo mat dagitay, haam nga importante iti biyag. Tapno may mayat ti isasang at tayo, ikatum dagitoy. Maikadwa. Kala di seminarista nga ako na akong tinangad na, di nakangato abantay, nagngato manaw. Siyempre nugulpiyam nga kitaan di tuktok na, hamo kabailan nga sang aten. Kanya nga roti aramidem, one step at a time. Enjoyam titunggal step, madanon montolata. Kada tayo mano dadumag. Dahil jeti ko nada nga worry niya. Nakita mo nga agdanagkan. Tunggal step, enjoy yam. Kas jeti biyag tayo. Datoy ka nga makimismisa, enjoy yam. Hanggang agpampanunot no madamdaman niya nga taaya po na napananda nga tamanan ay Diyos ko aya nakaalak nga ta timaniman nga pagpagalaan timaniman tata nga pagpakanti baka ka naman
Dadtoy ka kati mapampanunutam ka into no bigat, into no madamdama. Enjoyan. Kung nadangarod nga, tunggal ka nito ti panagbiag mo, enjoyan. Data ko maimay ka nakimisa, enjoyan. Dahil tabangbanglom, intiram ko mati uray langan, baka inton bigat, formalinan, di bangbanglom mo, di tayo amo sayang, kunam to nadda ka di langit, bangbanglom, di ka pala intira, ti agat ti buor, uray langan, agkulaps na kaabay mo. Enjoy mo, naanga dahil agpampanunot ka into no, bigat, agpampanunot ka into no, masakbayan, ala, adayupay dahil ta masakbayan, tata. Iso nga, one step at a time. No imay ka, enjoy mo. Tata ko mamisa, ri na ti kaadda ni Apo Diyos, haang agpampanunot ti bigat, nanamom no adda ni Apo Diyos. Ito no ti kaya mo nga nanamon ka, adda demonyo ti enjoy mo, ta demonyo nga kaaya mo no, isok kaya mo mat. One step at a time, madanon mon tulat ta. Tiyongar nga kunada, no mangang ka, siyak ka datay, ti sakit ko man ka datay, napartaka nga mangan. Diya mo sarabusab ko na sa dalpasa ko kalakas ko jak man mga maitur ajak man nga maano sa dibangan nga sagsag gaysa DJ 30 minutes ka nagbayag launay kanya kun ta nagadunto na obrakon kalakas di kami DJ panunot na daduma adda sakit ko kasi iso nga daduma padasek mga enjoyan inutek di kapek agbalbalay to di ngarab nan madim enjoyam ko na DJ one step at a time. Haang ka nga agap apurat biyag, haang ka nga agraras iti panagbiag. Haang ka nga agapura nga kumita kada agkam-kam iti biyag, baka malipatam ti agbiag. Iso di ko nakisasangat mo, in-inayadum laeng saggaysa. Haang nga masapol nga partakam, ad-adda nga ang ka makadanon no partakam. So nga da kayong agap apura ti biyag? Lagi taan nyo. Paspasan nyo ti agap apura ti biyag, ang kay makadanon ta kaya yo tawon. Diyak mo, pakawanam apo barbaring an madanong kunto. May kaalaw, approach life with humility. Kitaam na sumangat ka bantay, da kami nga sumangsang at da kayo nga makaammo, ammuyo day nga teknik ti sumangat haan. Da kayo nga rich kids nga di pa nakakita ti bantay, yan nyo ammo ti sumangat, so agkapuyo ta sa kayaw. Gayo din na man, di tamutan Haang ka nga makasangat no hang ka nga agdumog. Haan nga successful ti biyag mo no awan ti humility. Kitaan nyo dagiti tattao nga medyo adda eri na nasao kasla is isuna lati pudno kasla tay uri adda sa nikwa kada adal na no nagngato DJ medyo adda eri na adda nga ngato na kurang latta di respeto. Adda dagiti nagsimplehan uni agun-uni ngam nagunagmeti panagpampanunot na nagmaya mo day aramiden na kitaan nyo buo day respeto. So nga ti pa nagbiag tayo kakabsat, haang ka nga makasangat no nakatangad ka. Naragragsak latta ti biag mo no adda ka itilubong ti kinapakumbaba. Ti maikapat nga panunutan tayo, iti dito nga isasangat tayo, kasla DJ seminarista, nakaado DJ apan na binagkatan, baka awan magatang a toothpaste, adda dua nga paharis nga tsinelas, makabulan kam laeng ijay, nagado dagatay balbalon na, diyan mo pa dagatay balbalon na nga daduma. Trust your destination. No, cross the bridge when you get there, kung nada day jayan. No, anyan to di madanon mo, hamo pang panunutan, just enjoy your travel. Tano in-enjoy mo dito travel mo, sigurado na pintas dahi pagtong palam. Kano daddo magaminti kabutang tayo, anyan to ngamin dahi pagtong palam tayo. Anyan to masabayan dagiti apo tayo. Problema pa nga i-draw-drawingan ti masabayan dagiti apo kada anak mo. Aging gana nga si kanalipatam amis mo tinagbiag. Kasi mga kasama may sa nga padin aga ikarkariga atak nagserbi na saya aten enjoy ti biagen no awan to DJ no awan no adda pagkuranga pakawanen yon
No, anyan to di plano ni Apo Diyos kanya kon aramidag di umison ako, ison Hana nga dito, agensi siyang petak, naman panak to ijay langit. Diyak nga agbarbar tag. Nyaki din na ya, apay kapata mamartek kami, hanggang mapandilangitan. Agsingsing petak ko, mapanak, Steve nga iti, biyag mo nga, gaputa adda, pampanunutam nga bigat kada pampanunutam di masabaya. Haang ka nga makapagbiag. Haang ka nga makapagbiag. Agtalag ka no inya di madanon mo kung nakngarudan ka. No awan to ti toothpaste da iji tok-tok ti bantay. Mabalinti da po. Ngamahan nyo nga mo gamin ti agtutbras. Kada kami agtututbras kampay ti da po. Idi so nga nasilat tingin kumi. Padasin yun to. Picturein nyo at ipakita yo kanya kang Father Finadas ko. Adi jay. No awan to ti sabon mo. Da kami ag mabali mo gutog gudugudan ta ang lit mo ti bolong ti bayabas mayat. Gaan niya ti pakarikutam, no anya agbiag kanto, no anya di adijay, ngam enjoyam dijay, travel mo. Kastoy kakabsat, mabalin dati nga pagpampanunutan, tapno magunod tayo dahi nga uli. No maaramid tayo dati, sigurado nga umuli tayo tinasaysaya at nga destinasyon, ngam nagbibiyag katilubong ti, nagado ti baggages mo, nagado awitam. Nagado ti karkargaam nga haam nga importante. Kiti pa nagbiag mo ka, ala, tinangad mong ka, nagrigat ti biag ko namon, awan serbina dayta, masapol nga one step at a time. Maikalo, humility, agbiag ka nga napakumbaba. Dayjay ti may isang sekreto ti kinaragsak tayo, agbiag ang napakumbaba. Padasam ti makitintin ng sit, umililit nga umililit ta lubong mo, umililit pa itapusom. Makitintin ng sit ka. Inya pa'y, trust the destination, the process. Agtalag ka kini Apo Diyos na anyan to di itid na aramidom lakit ti mission mo dito, sigurado, agkadwa ka ito kenkwana. Ngam kakabsat, isa ti kunak, wan no mabannog ka sumangat, mabalin mo ti aginana, hamugulgulpian. Habang agin inana ka, anya ti kapintasan nga inana, amirisem anya ti ingkarina kadagiti adalan, adda akto nga agnanayon kada kayo. Kadkadwaan kayto. Iso di pa nagdalyasat tayo, kapintasan nga isuna ti kadwa tayo. No aginana tayo, panunutan tayo, Apo adda ka nga mangted kanyak ti bilag nga mangsarakusok ti karit ti biag. Tulungan na nga agbiag tatta nga aldaw haan nga into no bigat. Tulungan na nga mangsaranget, mangsarakusok ti panagdalyasat nga addaan na pudpud no nga ayat kinapakumbaba. No maaramid tayo daytoy sigurado, makiuli tayo tumet kenkwana. No maaramid tayo daytoy sigurado, agkakadwa tayo to, kadagiti angheles na. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anang maraswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao iti ama, isakbay iti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao iti Diyos, silaw a nagtao iti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtao iti napaypay sa Diyos, naiyanak sa nga naparswa, Diyos sa kasmadlaan iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog nga naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Virgen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet nga nailansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Immulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ipagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtao iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak po ti maymaysa bunyag,
apakapakawanan dagiti basbason. Namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti man nakabalin nga ama. Kasla kadagiti adalan at umangtangad imbes ang mangawis kadagiti tattao ang mangiwaragawag ti sauna. Iti panagtitipon tayo itinagan na dawaten tayo kenkwana tapatgan na digiti napakumbaba adawat tayo. Kat iti tunggal panggep ko na tayo. Umay ka Apo Jesus, umay ka. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno. Tapno babaen ti panangipakita da ti kinalinteg, kapya ken panagkikinaawatan, agbalinda asaksit ti ebanghelyo ti nagungar a Kristo. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agpaay kadagiti tattao a naimbag, ti panagnakem na. Tapno iti inaldaw makita da ni Kristo, as ibibiyag, iti baet da, ket agtalinaed tinagungar nga Apo kadakwada. Agingga ti kanibusanan ti lubong. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agpaay kadatayo amin nagtitipon ditoy. Tapno masursuro tayo abigbigen ti rupa ti Kristo. Kadagiti kakabsat tayo. Nang runa kadagiti napanglaw ken nakapoy. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agpaay kadagiti kakabsat tayo anatayen. Tapno babaen ti pamatida, itinagungar nga Apo, iti sibibiyag dapay, ti mangiragpat kadakwadan, iti agnanayen aragsak sa dilangit. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agulimet tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Ama ammomi adi nakambaybayan gapo takanayon nga adda ka kada kami ket maliwliwa kami gapo ti pannakaammomi nga addan ni Apo Jesus as itutugaw iti makannawan mo makaayayo kumaken ka dagitoy adawat mi ket punwem dagiti puso mi puso ken isip mi ti panagtalek iti ebanghelyom dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan migen ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinadamita, naurnos da nakabinbintas da. Tinabay kenarak, ti umay mitayawat, naggapu ti trigo genubas, abungat nagpanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migeng
Kaputayat pinatangida na urnos da nakabinbin tasda. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo waten na kumadag iti daton kadagiti imam Ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Iroknoy mi ken kaapo dagitoy a sakripisyo, apangilagip mi iti madaydayaw ayo uli ti anak mo. Ipaay mo kadi tadaytoy apanangrambak mi iturong na dagiti puso ken nakem mi kadagiti banbanag ana ilangitan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si sutag ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariket rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios. Tani Apo Isos nga ari ti gloria, iso ang nagbalay iti basol ken iti patay. Ita nga aldaw imuli iti kangatuan a langit, ket nagsidsid daawan dagiti angheles. Iso ti mangibabaet kadagiti tattao iti Dios, iso ti mangukom iti sangalubungan, ken mangituray kadagiti amin nga angheles. Saan na abinaybayan ti kinakurapay mi, no diket iso nga ulo, ken punganay mi, immunan anapan sa dilangit, ket namnamain mi apapanan mintumet apasurot na. Anan sata agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Paskwa ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin a parswa. Bilang iken dagan, napnuday di bakay daydayawang. Hosana'y di ngangatwan, manaydayaw. Di umay dinagan ti Apo, Hosana'y di kangatwan. Pudno na Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo tay spiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal
paimangan kami, ken iti daytoy akali suminom kami, iparangarang mi, di papatay mo, apo aging gaiti, iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta empaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada. Nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami sa ilangit, madaydayaw dinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matumpal kumati nagem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ito'y ti kanen ni ti patinayong aldaw pakawanem dagiti paspasulmi kasmet iti pamakawan mi kadagiti met nakapasul kada kami. Tinakamet baybayan nga umandugod iti sulisog et isalakan nakam iti
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaan mi, kan iti yaay neso Kristo, anang isalakan kada kami. Takukwam tituray, di panakabalin kandayaw, di agnanayon na din tuag sa. O apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet Iti kan. napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero di Diyos, amang punas basba, sul di lubong. Apo mga siga, Cordero di Diyos, amang punas basba, sul di lubong. Apo mga siga, Cordero di Diyos, amang punas basba, sul di lubong. Idem kadakam di kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanya, iti may salay nga sa mapaimbagton ti kararwa. Tumangada ken gaapo ketiep kasku dui arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalek tui asuko tumangada ken gaapo ketiep kasku tui arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalek tui asuko ngarud o Diyos apo ken ka tinakdawaten daytoy adipen mo ala inga kagibinen ala inga tarabayen ala inga saranayen tapnuag dalinay rabukod mo laeng
adipen mo alain kakat ibinen alain katarabaen alain kasaranaen tapnuak talinay nabugon mo laen Pagita imam ipatay mo Bukawem sipnget ibiyak ko Tasikalaeng tibagnus ko nga agturong ginabundo dagita imam ipatay mo Bukawem sipnget imiyak ko Tasikalaeng tibagnus ko nga agturong hinabudno ngarud o Diyos abuken ka tinakdawaten daytoy adipen mo alain kakat ibinen alain katarabaen alain kasaranaen tapnuak talinay nabukod mo laeng ngarud o Diyos abuken ka tinakdawaten daytoy adipen mo ala engkakat ibinen alain katarabaen alain kasaranaen tapnuak talinay nabukod mo laeng Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, palubusan na kami, anupay adda kampay laeng dito'y daga. Mairanod kamin kadagiti na Diyosan abanbanag. Ipaay mo kadi tadagiti amin, apanagsingsing petmi, maiturong dakin Kristo, iso anakiranod ti kinatao mi, ket ita addan a makikadkadwaken ka iti gloriam. Gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagariken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agparintumeng tayo. Managayat a Diyos, na maraswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin nga adda. Pinarswa na kami akalanglangam, ken pinagbalin na kami akatalek mo. Amang tarawidwid kadagiti amin a pinarswam. Binendisyonan na kami iti init, danom ken nabaknang adaga, tapnumang taraon iti amin. Luktam dagiti pampanunot mi, ken tukayem dagiti puspuso mi. Tapno aywanan mi daytoy sagot mo, asa nga parswaan. Tulungan na kami ang mga miris, adaytoy sa pasap a pagtaengan mi, ket saan laeng a para kada kami ita. No di ket agpaaymet kadagiti amin a parswa, ken iti masakbayan a kapututan, ken anungen mi daytoy nga aywanan. Tulungan mi kuma iti tunggal maysa amang isalimitmet iti taraon ken dagiti alikamen a kasapulanda. Adda ka kuma kadagiti agkasapulan iti daytoy a kanito iti panakasuot kang runaan dagiti napanglaw ken dagiti kastaunay a nabaybayan. Pagbalinem dagiti buteng ken riknami a naisayasaya anamnama ken panagkakabsat. Tapno mapadasan mi kuma iti pudno a panagbalbaliw iti puso mi. Tulungan na kami amang ipakita iti managparswa a panagkaykaysa iti panangtaming mi.
Kadagiti bunga iti daytoy asa nga lubungan a pandemya. Aramiden na kami anatured ang mga rakop kadagiti panagbalbaliw. Anasisita iti panang birok mi iti sapasap a pagimbagan. Marik nami anan na itan ngem idi ada kami amin. Ket agnanai ken agpanuray ti maysa ken maysa. Tukayan na kami kuma adumngeg ken sumungbat iti sangit ti lubong ken dagiti napanglaw. Sapay kumat tati agdama a panagsagaba ket agbalin nga ut-ut a mangipasngay iti naununeg anayin kabsatan ken mataginayon a lubong. Babaen iti naayat a panangmatmat ni Maria tulong dagiti Kristiyano dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga apumi. Amen. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasa kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin ti nasanto na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo ken nagragsak tayo di amin na paraburna. Biag nang erinden na daraken amin na sapay kumata inday amin agay sa tisidong na.